results. Maganda bigat, Idol Burner. Morning. Ito yun iti PCSO Lotto result tayo. Mali po iti Rabii. May 1, 9 p.m. draw para iti Super Lotto 649. Winning combinations are number 27, number 4, number 6, number 34, number 13, and number 1. With a jackpot prize of 15,840,000 pesos. Daksangga sa taon ng abak. Para may iti National Lotto 642, winning combinations are number 40, 11, 34, 42, number 8, and 19. With a jackpot prize of 22,383,750 pesos and 80 centavos. Daksangga sa taon ng abak. Para may iti PCSO STL first draw di Kalman 11, 23 first draw, second draw 36, 12. Para may titi last draw di Rabii 2, 10. Dito nga rin diti PCSO STL result tayo Kens Lotto IFM News. IFM News. IFM News. Lotto results.